Bonjour, et voilà un autre mot à méditer aujourd'hui. Alors, nous allons voir ensemble quel est le mot du jour. Donc, voyons voir ce que Dieu anvi dir nou aujourd'hui. Alors, on prend le petit papier et le mot que j'ai eu, c'est la sagesse. Lasazes, se kiksoz ki nou bien bizin. Lasazes, se kan nou kone ki nou bizin fer, kouma nou bizin fer li, kan nou bizin fer li. Ok? Donk, lasazes, se enn tipe seki kone an angle, dan lekol, nou ti pe dir sa. Ok? Donk, le W e le H. Ok? Alor, le W e le H, an gro, se who, when, why, where, what, avek how. Donk, mo pa pe fer enn klas angle avek zot gramatin la, hein, non, zot pa tronp zot, zot bien servi radio. Me lasazes, li reponn tou se kestion la. Li reponn ver kisannla petet to bizin apros twa pou to gagn tel repons. Donk, le who, ok? Li osi dir twa kouma to bizin fer kiksoz, le how. Li dir twa kot sa, li dir twa kan, ok? Li explik twa, be, ki fer. E tou sa, li fer parti de lasazes. E sa, se de kestion ki parfwa nou poz noumem kan nou pou imazine, be, Segner, me ki fer? Ki fer eski tel kiksoz pe arive koumsa? Ki fer sa, mo pa pe resi gagne? Oubien nou pou dir, me Segner, kouma eski mo kapav trouv lape dan mo fwaye? Segner, kouma eski mo kapav trouv laport ouver? Segner, kouma eski mo pou trouv laport ouver? Kouma mo pou gagn enn travay? Kouma eski mo pou kapav anfant enn zanfan? Kouma mo pou gagn enn maryaz? Alor, tout se kestion, on se poz, e se pa bann kestion bet, se bann zafer ki nou bizin dan notre vie, dan notre vie de tous les jours, dan not kotidien. Il y a beaucoup de kestion ki nou kapav pe poz nou. Me lasazes de Dieu, li dir nou dan so parol ki lasazes de Dieu, li pli presiez, pli presiez ki enn perl. Li pli presie ki enn trezor. Lasazes de Dieu, li dir nou si nou rod li, si nou sers li, nou demande, nou pou gagn li. Donk, li telman inportan ki nou ena lasazes de Dieu. Li telman inportan ki nou konn ki nou bizin fer, kel mars a swiv, kouma nou pran nou desizion, parski defwa, si nou pran bann desizion a la va-vit, apre, lerla nou al pran kont ki nou pa ti kone, eski se lavolonte de Dieu, se pa lavolonte de Dieu, nou pa kone, nou zis fer li parski letan pres. Parfwa, li koumsa, nou poz bann aksion, nou rann bann repons parski sur le coup, letan pres. Me bien souvan, sa bann desizion ki nou pran la, ki sur le coup, letan pres la, si kouma dir, nou pa an kominion bien avek Dieu, sur le moment, nou pa tann so lavwa. Oubien nou pou krwar se li ki dir nou, la gete tousala, se nou panse, oubien se seki lezot dimoun inn dir ki nou pe pran kont, parski nou pe bizin enn solision. Donk, pe inport dan ki sitiasion nou kapav ete, sakenn dant nou, sakenn konn so sitiasion. Twa, to kone dan ki to pe bizin lintervansion de Dieu, twa, to kone ki desizion to bizin pran. Mwa, mo konn pou mwa, Bondie, li konn pou sakenn dant nou. Me examine, examine vreman, eski to demann lasazes de Dieu? Parski mwa, mo kapav dir zot, par exanp, mwa mem, boukou desizion ki mo'nn bizin pran kot la, mo'nn pran lasazes de Dieu kot la, si parfwa mo pa'nn pran lasazes de Dieu, parfwa mo'nn fer a la va-vit koumsa mem. Apre, pe bizin gete kouma pou ratrap sa, parski se te pa dirize. Tandis kan li dirize, nou trouve ki mem san to fer zefor, parfwa li aplanir, laport la, li ouver. Donk, se telman inportan. E mwa, mo le ankouraz sakenn dant nou azordi, fer li. Vreman, pran letan, demann a Dieu, Seigneur, donne-moi ton esprit de sagesse. Parski mwa, mo dir zot vreman, mo ti ena enn reynion enn fwa a legliz, e ti pres lor lasazes, e ti dir seki anvi lasazes de Dieu, le don de sagesse, vinn devan. E dikou, mo ti bien bizin ena lasazes, parski pa ti pe kone ki pou fer. Donk, dikou, mo'nn al devan. E biensir, vwala. Kan zot gagn lapriyer la, defwa nou pa pou gagn, kouma dir, divan, pa bouze, pa ki zafer. Defwa nou pa gagn tousala. Nou gagn respire. Ok, nou respire, nou pran, nou krwar dan set priyer ki pe fer. E mo dir zot, mwa, le landime mem, le landime mem, mo'nn trouve kouma bann kiksoz kot mo pa ti pe kone kouma pou reflesi, ki pou fer. Mo'nn trouv sa vreman. Mo'nn trouv sak zour, e se sirtou pandan enn mwa kot mo ti vreman bizin depann lor lasazes de Die. E sak zour, pa'nn mank enn zour dan sa mwa ki ti bizin trouv lasazes de Die, pa'nn mank enn zour kot la mo pa'nn gagn lasazes, ladirektiv de Die. E vreman, sa ti etonn mwa, alor ki Die li dir, eski ena kiksoz ki etonan de mo par? E mo dir, "Wi, Segner, se pa etonan de to par," me parfwa li etonan pou nou, parski on est des humains. Donk, parfwa, kan nou trouv Bondie a dir, kouma dir, ah, extra, la gete, tousala, se lanormalite de Die, sa. Me nou bizin abitie nou avek sa, nou bizin abitie nou avek viv dan le surnaturel, viv dan le kote divin, viv dan linkroyab, parski se a sa ki nou et apele antan k'anfan de Die. Donk vwala, mo le ankouraz twa, viv dan linkroyab, viv dan le mirak de Die, e tousala to pou kapav fer li avek lasazes di Segner. Parski avek so sazes, to pou fer bann kiksoz ki dimoun pa pou konpran. Kouma to'nn konn fer sa, twa? Kouma to'nn trouv sa solision la, twa? Nou pe kas nou latet, twa to'nn resi gagn sa. Donk, sa li telman, telman itil, telman inportan. Pa negliz lasazes de Die. Fouye, esey kone ki ete sa lasazes. Demann a Die lasazes de Die. Demann li vreman ki li donn nou lasazes, lintelizans, afin ki nou kapav viv nou lavi dan enn fason ki fer plezir a Die e ki al dan so direksion, ki al dan so plan. Koumsa, laport li pou ouver pou nou. Donk, nou pa pou fer bann erer bet non pli. Nou pa pou bizin re, kouma dir, re, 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 pou al trouve kouma pou aranz lesoz, me Bondie, li pou fer seki bizin an tan e an er. Donk, pa pres twa, me les Lesegner Zezi diriz nou. Fer li konfians. Donk vwala, mo le ankouraz sakenn dant nou azordi, demann lasazes a Die. Demann lasazes e lintelizans a Die. E tomem to pou dir mwa to temwagnaz, kouma Bondie inn diriz twa, inn azir dan to lavi. Les li le kontrol e les li azir. Voilà, soyez bénis et je vous retrouve demain dans un autre mot à méditer. Ciao, ciao.